بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد بعد المسلمون بعد المهرلال بألة تنتولا عز وجل

Betinten na date, na wala dato na programo duru durusun min madrasati ramadan Walemun nasunkar waladaluti wala daluti menu karanna sun karo karambun kuma ba karambun ba. Bi insha allahu Nadiya ta alaye, kilan na wala dasayin jammati bi auni lahi ta’ala wale mu halqatu ataminati. auni lahi ta’ala da tambila nga diyamo dati mim sun karo akan karanni nin ko muslimo anyanta al’ur'ani karawan anyantakila daji ko tile al’ur’anir ko a tile kitabu bati, al’amigin di jindi, mantola annabi mokan kila nyimma muhammad alayhi salatu wassalam Ngaitani, Al’uwa fi samanta yalomin nata qurane ne Wasiya batale adai sifa jam’allal mu’iman kilin, al’uwa mu barakwale ti ala duniya balwato, adun barakwalen mati ala al’alakirwa fananto. Muslimomai yanonko, al’abbalwabe kensa yarin al’uwa ma ayafanna limaneya anala misminya koros bao alkur'ano walemuntol muslimol la taraoti me na kunyal be alqur'ano alkur'ano wala walantinaa keta kitaabo ti me ko alako aye feo bele je jee adamadiol la duniya balwo alqur'ano ya kodi ayela lakira fanan keyaalu aya be koidi ni me lafita kairola isa muta ibul tanin fulola ni la fitafanan ila la kiro fanin yebetaya isa muta ibul tanin fulola ngay tanniko bono balati kasara bala fanan mati muslimo doli wala muslimo jama baye bi men yalon ko alqur'anu ita karan kuto adun akaran nalo menu ka karandi ma kuto adun fanan ijama balu ila ulu ebuka itili ndi alkur'anu ƙaran wala ụmụ ƙasaroriti gbanolemul ka mayanunka gbanoo awarta ba ke bawo ntolkafewafen karan induniya balwakonon fentekerin mewilkinta ya yata alqur'ano ti fente fentekerin membunyata alkur'anu karimti alkur'anu a la sani tol muslimo a sani muslim

bar wa mu fi sale ku molati wallahi alqur'ano mote kala wa karannati aye la wa qur'ano yinna adun ay danke ne alama ay danke ne ko harjo abe ala doran ne bulo kono yarzuqu man yasha akamole harje men dia mote alqur'ano karanna amari tara larin wa kuulula wa la balwaydate abadan wote doto bari minekea wole musilimol jama baa eisala ila dimba dimbaya la kuwoo eni aun ea ila dimba dibaya la kuwoo eni isila dino ara ea alaa ani wullaa jaa baa betilola yeidiŋolu tubabu eb haramu io hani bau tubabu baabu ara alaa ea wol

sallallahu hadioto wa alihi wa sallam wasam niŋ adamadiŋo banta ala bara ku kendolu be kalole baraji safa kutake, illa min thalatha fona manke ku folofolo illa min sadakatin jariya janna mari be fala ay adaka jariya le wa koma ay wala boholo misal e walla boholo adamadiol ikena fa wala

Tauhidu da olamdolemu suna olamdolemu a walmulunta hanna saraka amari tabbalorin a karandi menu karandi di walmulun dola wafana barajo mai kan lalasafila a wato atolmenu din karafa wato ba din lamoyi laloo alfalo atolmenu alayar alkarafa wulo dinwallo mbal konoto al inin dukkanin tema

aa adaaiosontol ma ayi lon ko na alaalu ntol fayolu anin mamayol wol alhamdulilahi efana la jamanola tubaabu kara be keri nde ad i diŋol dole ubaabu kara el bar i diŋolla tubaabu kara womai ba kelasiadinoa a akur'a kbaa yjsy dinuol arai la kordaal koo hani ntolu meno mo dini ngu mera wanti manke ba ya nina dindi ya nyawa nyang ngawalu kalamu tale nganyi kalamu tan koto nyolo ikati yela tuba bu kara wala de bari ni wula ro sita isi ji yena yeta kara lo nyino la ninsu wakuta ye karanta mala dimbae mala yela wala alsika yela wala alsa inkang uh, wawala da wakaranta aloto hani ntolu dini ngu meni ko tembo nina dindi ya nyawa nyang wala tembulu nyawa nyang Barin kasi, ka wala karanta alto, al-Quranu Sura don lulunye tanka kamoyi tollela. birin kamoyi tolla Fola, nga rahman tanka, Sura tun yolo, an in mennin walmulunta. Wato, alfalo al ko kunun. wal tambita, a tonya tonya wal kanta Yeni la wallahi ya -dino, -tema ya -kanta -bake. Yenin ya dino kanta. Yeni al laddin temo kanta.

Ai di wala hako fudi, ai wulu la hako fodi ay la hako fudi ay badi wala hako ay hakol beleta aya fudi, wa kitabu ba kono memmo alqur'anul karim Karimti. wala kitabu jindi kabo san santo annabi mol katambi alqur'anul karim la ya men jindi kila ni muhammad kan alayhi salatu wassalam bi na walada abatilina

misli me nyoya ya di nolati misli me yamu nyofa bando di nolati misli me nyoma kuyo aninyo dema ma nolemati dinu nuta ka fulin me aka molo susi nimenkan mengang wala mo kanyo dema anin kanyo bambo kunun ke ni ela balu koro si ke ibe o jama bale tallaje wala antin nanimmo itartanu ni e senoke e ke la sene fe o dolta ka ki badi woli

anin solantuolu mbe nafa jama sla jed anin kujama ba kuwol folofolon ko kamolu makoi ke domorindi imma ya tabiliye kumandila suwo kono ya domo walla ya tabiriolsika yasambema eladulato ya domo wobe baraji balll konm yaln ko ala jallawaala ayanakindi me na wolemu suoti anin fanan ayana kila sallallahu alaihi wasallam ayana kinni men ani men bola konti kile wala musumati anin ka salaamu kuma kasiyanni adun aljannatu wa sababo lil fanan mati sahibo abu malik al ashari radiyallahu anhu alama aladunya dunya lama ani nabiyyi ay hadithu mutakila nim mama sallallahu alaihi wasallam ala jayru bae ana la kiso qala akokila ko inna fil jannati ghurafan al

wo buoin akamunta biri kilai mayala mankutoo s wam sahibo doyaininka liman hiya ya rasulllah akai alala kilawo ha ikaiŋ buŋo me na ko foen bum forlin baa bun kekurin ba, ba jumale tamuwoti kala kilako s wsam wo buŋolu unu aaddaha aadda allah alaywol parendi le liman moolu menu atama taama mey ba moolu balwoto baluwoto aye danyini. ye konton tabe ye mol kuman ni kwe alna konton sako kumen be sou lari wal le be du lato do kula la be do kula adu yalon ko konton te bulu ye konton bondi ya sambe ma kwe alfana yinyin ka konton ti mari be bulala mol lel konu men be du na wad blasi aljanna. al janna aya rafan tol badi muslimo tol la al janna dungo feata baru wabe nyaw nyang muslimo doli yau al ibe fola al janna la ibe fola al janna la ni soman dalemo yemburu ko san ya fanni nyambon ya fanni nyebela yemo jube wodlato me yalon ka mari buloma no ko ben ya samba kullo kono ya dile kay ko dasa mo le minti fanay nyi ka dasa moti barajo men be ko nato la sallallahu alaihi wasallam momen daji ko mo sifati ako aljanna na foro beteng kila ko a'addaha allah alayhi wa sallam liman mole men at'ama at'ama men ka molu domorindi aka domoro deda mole ka domo

ni wala wasi da fa'ul kata alhani mai kila ya ta wada samun yin kamba ya samba muske ba yin fala bala kira alma alaya mutaya ka kai baraji da faru Alama alma alaya jola aya kai nema kordati aljanna firdaus nga muske ba men fote mol ya yalon ni en nany ko momay balon nal hanina talibo may nyin ko momay tonya nda ba fala ka tonya lam muske ba tatanun tarini alma alhina lama alma la yanfama yanfama ako wa afsha salama nga modo fanalong

o mu manta be adun wol ko na fulo jama be bulu janni la kodo kala jali so ani ku kalantawlo adun barajo kunna men be tarla yawmal qiyamah nafa. muslimo nafa kila ku sallallahu alaihi wa salam wa al janno lu men allah alayhi wal parandi le liman mole at'ama at'ama kadomoro di mola ke domorindi

dole beje ni wal tiso ta tafala alhamdulillah ba falal excuse me ati amara wolem kuni wati anyon kuni mbalo ta kere ni in france karanna la, ba fala pardon muna janni ba fala excuse me janni ba fala pardon muna ne ta fala alhamdulillah si barajo safe ni momem fanambe siri bala waye moy ako alhamdulillah ikumata alhamdulillah ni waya moy o fanan sa ko yarhamukallah o Ofanan si barajo soto ni wayo fo ifanan sa Yahdi kuma Allahu wayo sulah ƙubalakum walla ya wafe lana walakum. minu be mu barajola muslimu famfon di barajola, Alka kuma kanfa baraji ta men koba. kalan aninka muslimu tanonu ke ya kawo laƙafi Excuse me, Furmun pardon Furmun, gani be wabe woto watol menu kakontadiro ki whatsapp ali foño kakeñoyi Salam salaamu aleykum Afa afay asalamualeykum han ni i dantawolla ni i ko asalamualaykum baraaji taŋ nii ko warahmatullahi baraaji mwaŋ nii ko wabarakatuhu baraaji tan saba wo sabatita kilayimal hadiso sl llah lw salam aɗu ñim baraajolu tan saboolu kilio kiliŋo baraajolu kono ibala fal fal lafal lafal Alxassanatu biyya ashiri amta liha ila saba'in mi'a ti daɣaf ka dabalu dabalu ka tafa kai ila daɣafin kafira ka siyan diken ka tambi wa. Nyimbi biyya ite Musulmim waya be soto yenyin nemo be kente nyimbi kaira kuwala ite kawu bulaje katen nyimbi kafir taala. Hai,wala helo. hello Bala kuma ka walla dai. Barja afofolo walfola afu folo. Asalaamualeykum wa rahmatulahii wa barakato. naam ya afo me ma nin wo fanayi jaabi wa aleykum salaamu warahmatullahi wa barakatu atol moo fulo be si barajo soto wala antinnante nim ma haye kin yanaŋ mbuke danko doolu be jee i b doolu mena l doolu ni wolla mantaabe benna ni i koñi haaye nde ka foyne plus kan you sai asalaamu aleikum wallan inda buka fote haide nte ka fote -ka ne assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh burke hakilo bulandi bar dol beje hani hakilo bulandi wala kata nyom senkan nga kilo baka modo nana yen safe mesenja akonye hay nka ko please can you say assalamu alaikum no safai aman jabe salam alaikum na folode akonye ko mi am also a muslim ta mu mo Juma jumana ko e manke Nimbe doron puri ya hakilo bula ni men na be A muslimo la kuwa kante jakal baka dole. dolo. Ibe mo ma kweka iba ma kweka ngani kabi. Abu kejino. Kila ya wafole sallallahu alayhi wa sallam. Ako anala manto misalo kamuntale ke wame yanu ka idi mba mala. Kabira idi mba mala yin tife walo. Ani nyin tumbu fe ya dati kafo bifayla di mba kono. Bara wakia wanyin ta ke bayin dimba bala. Kila ku sallallahu alayhi wa sallam. Wa ana akhidhum bi hujazikum. Wa antum takahamuna fiha.

kala mo tabbali bawo ite mo ite mo wala de mebu la de ike ko man kewti ye mo jabe kukan da wada do men man ka ke ko de atele mo baloti hanna taraye kosle hanna nekta nektayale kila ko sallallahu alaihi wasallam alkani min almarala alkana do moro kal marala shaytan wala ka do moro ka marala shaytan le ke min marala muslimo ni shaytan man nanya na mulu na la barot kila ko alaihi salatu wassalam aljanna men be forlinteng ya parenni mollel yemenu ka mol do morindi ha wa afsha salama amari kafin moli assalamu alaikum alau siyata wa tsallabin layli nin kuta ka su ta sanoke okay. wannan suniya tumamen na molbe si nola wata yarafan ka molu domorindi ka di molla ke dani a yarafa wa fana mo aljannadin wasa babola din yin hadithonin a shekul albani karanfa be hadithonin mai pulke k miskinolu ani nfowarolu anin n'alitimolu ani n musu kentaolu min alu ke fata ani min alu nke ni tinya talata musulman ya tafiyar roke laguwa si falu fana-mira. kalwal-mira de ni ajube jube wati bota bulo ni kinta mani boto kilin sang ani tulu bidon kilin 5 litati

عبد الله بن سلام كلا لصاحبه رضي الله عنه ألم على الدنيا لما يحديث في قال أكو لما قدم رسول الله بن كلا مما فتتا صلى الله عليه وسلم على لكيسوا باي المدينة مدينة ساتو تو بن لما نكيل فتتا مدينة ساتو كونو أكو إن جافل الناس إليه مول بي كوبا بكوتا بي سينا كيلين إتادا كربا كيلا كربا كيلا صلى الله عليه وسلم وقيل مولنا تفكو قدم رسول الله ها

ako fa lamstaban tu wajha rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kabrin ki kila ni ma alaihi salatu Nga ngasu te molo ko nyaada ni molo nyaada bo nyoto ako araftu tuna cari ni lon ko nganyilom famfe ko anna wajhahu ko nimmen ka nyaada jeten laysa bi wajhika dhab wallahi nimmen ka fani virisa nyaada ti de nimmen ka wulo nyaada ti to nya bo file to nya mo file to nya fola file ako fakana awwal shay'in takallama bi woluŋo la kilai kuma kumakan fololu men fo an kala a ko ya ayuhannas atol moolu wo afsusalaama al kontodiro siyandi salamu aleikum kontodiro wa atimu at'ama al moolu dañini al, al kali di mool la wa sallu billeili ali kal sali suutola wanaasu naam niŋ mame namoolu be sinola taduuljannata jannata naaliyu ke ali sidu aljanna kono al niŋ kiiso sotola Afele dominan Ndiro rona ta jamfana, Ya rafa fanka domoro dima walla, kontonin mawallasi mawallada sama, homie cubanus, aljannadin wasa babbo Fele Bari jan menu wal karafa di minu anayi kara di bayan di tela dimbalu, ditila musululbe bulini di ita etela hajo beke Banta ta bato kacci a, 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 a pala solo. yela ko beki nyim politique diamoti baro dun ta dabo dun ta baro katen na dabo na kar katen kar katen na itela balwo beke walti hayti hayto ta nim fu falato yela mu tuje ila mu so na koto atel ka firoke atel ka mano sang ka da panso ke atel ka dinu wala lonchi ite barakanta ma kata we wandi dinu sendi woni wadi mbayalu imela hajo ben fofen na garam place sioti ani fufalati fufala kenseŋo aniŋ ye ani yayi niŋ ni diyaameyaalo ka ati moo nafaa la feŋn i ye la haajoo be bee baŋ wal la haa be i te kooma ite menu sindi i la musoo ni diŋolu la i bukol la haajoolu topoto i ka a fo bankoo be koleyari añoŋ barkanta yaa ti keriŋ wallahi añoŋ fufalato ti keri womoo siifante ko

Yelamusole ke wodo lela mu solke yela mu solke wala mu la doku lati hani ataya ala mu sole ka songo wala ka mako yato ni mu masi bolte mbaade wala de ni mu masi bolate ndenga ke wodo lje kalanta ya mem be wala mira la wato do lo mona jumala fana ya di mu sika ya di wo mo sifala mira wala ka to mari man jari kasise bu mo fomara sako adama di Fulon yawan mekwanar ta diya da wala. mini yi lamu sauroto su ibe tamadulato, ita yi labbaru la. ita yi lajatakan liya la. ita yi lansitifanin la. ita yi lardanyin merala yawan da sindi su ita yi tamadulato. Ita fanki nan, wani adin walbeji yabe ba tarihi, ita isi tara fula ko jambe na adu i fo kam inin ala wuli ala la dol fo ke musol be siri sanji ifo ifo koma sanji tanne fen ibe batunna ibe koma ma ke ke batu hakelante te man men soto man son sayla bari be tubabdu yi naaw musol muta kawol jihad ke jarbe ke la balu la ku kele idol kana

al'almaji a fali caka tol min bɛ taama la a tol min bɛ nini daji ko sifa la al'almaji -al a fali al nsi ɗiya de musalman bɛ sirrin koma Ibuka wasa Ibuka yi nya daŋ i lasoto kang Al Haduma Bula. Al Haduma Bula de muso abaraka ma a kende ma muso men be ding barakare ko wulula kaiya men soto adoya te ta a kaiya ya lura doro a buka tal

ta lulu dovetafoi mwa. Me ma se bo warta beeti kan mesokara meso min katafo e kanda koi ta vii tansabai munimfeg. Bi na k malala tonyandi Ba molu kannde ko ko se ni tonyala veo be mintatai tanaba dofondsata Ma bo jele eoko.

alal kilama sal alla li wa sallam bin muslo bin lamyr lalu alingamaal fali tol muslillti mbedunakwokuto msinna dinjubjed anata hadiso al imam ahmad bin hambal walaafila kamuta albara bin aziba radiyallahu anhu nu alamaa al uaama ko bara ko Ja a Arabiyun, Santo arabu ke ila ila na biyu kilayin makan, sallallahu aleyhi wasallam, alal so bay fakala ko kila ya Rasul alal a allimni Allahlaki lawo, hallim ni n karen diban, ninga bara lamin yudukilunil janna, ni ya bara a sindun dina aljanna. Fakala kila niyo yi a ya kam sama, aka yi ye muslimo limani ya mo ya ni fakala kila kai yi sallar ako ya ya rasu lalata ta alal kila a wale ya sata bi wahida ka ni ya fara ya ni a kama fara fol bi man ka kala kila kai la ka yi hani da man kilin a ka yi ina a nasaba ka ni ya an da bi ya ci ha wale mu idan ma ya ta ya kama foriyandi ya mu ita ta mu ya kama fara ala kama ka ko ita mu ala

ya korosi yi ifo ya lon ko na be min dole bala a bismillah kuke ye do moro diala ye jiya diala wo mu aljanna do aljanna do sababul kilinati aljanna do sababul kilinamoti faida saban me men sotola ko anna it'am at'am min a'dhab asbab alwiqayati min an-nar kamol do moro ka do di molla o be katanka jahannama jimbama

barila domoro domor kumuri ko hin tawdi mo ko ha barba ke moko ka domoro di mo la beti atala ka modu ni aljanna la ite la domoro men kumote fote men domon le taw si kayadi mo la ima sifa ibe fenne di la la men niya le te fon kote fon sa domono wala nako ko ala hubbihi ikaw domoro men di miskin wala ani mo fori wala itol fon fon be la wodo moro wala miskinan miskin wala ani al yatimu wa asiran ani men mu kela jongoluti برى إيكو بكدة إسافوك إنما نطيعمكم تقول كار داني ندة نيادين كنيك لوجه الله على دم ما لا نريد منكم جزاء مللا فالبول جو كلينا ولا شكورا مللا فالين جايفا مبلا من نجوى لم براجود إيكو إيكو إننا خافون تقول سلاتة من ربنا ماري ولا يوما لونة عبوسن لمن بكلالا كم طرينا مننا جربو بيورل بباك لونة لميا لونكو ولونو كافروا لنياتهم بقي على باك ديو كملا

Ala ma ala yin ni musulmul be mu me. Baɗi musulmulu baɗi lamu a fele wala da fela jamfata, mbe nabi wala da balola janne, mbe ala dala subhana hu wa ta'ala to sai wala na kamal man ku la. Ala mari na wala dal be mume ala ya kanya tunoti duniyaji lakira. Ala ma ala ya kanya limaniya soto sababoti anin kando. Ala mari ala ya kanya kunnadiya sababoti duniyaji jani lakira.

على عليه التوحيد دون كول فيه أن دون كول نم مسلم البيم يا رب العالمين هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على رسول الله سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك